Nih, Déwa Ratu Agung. Yén kija kadén pagedéné I Kabul. Né jani suba genep abulan sing mulih-mulih. Sing taén matiles-tilesang déwék anaké tua ento. Nyanan, ya suba ka jumah, ajakin kencan, ngorang dekah. Nyanan ya di luar, ngorang pasrah. Benengan dija kadén, pang pada misi kebutuhan biologiné dalam berumah tangga. Né aget mendaftar di akun TikTok. Adi lewat di beranda, jalan-jalan aja ke Geta, makunyit di alas. Nyén anaké sing sakit hati. Gedeg basangé, kuliang poloni Kabul, pangkat macawet dogénan mulih. Mara tawang asané. Né paling melah jani, Geta ja kaalihan, nyak ja jujur takonin. Apa ya jawabané Geta? Dija tongosé Kabul jani ngoyong, pang melah ban ngalih. Sing berlarut-larut masalahé. Terus Geta. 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 Mai ja sep. Yang dong. Napi dong? Ija ibi tepuk Kabul, adi ngidang ibi jalan-jalan ka alasé jak dadua. Nak kéné to sujatiné dong. Nah, kéné dén ba Gék nah. Pang sing nyén Gék kanti mapuata, kanti masumpah ngajak Dadong. Ngorang sing maan melali ngajak Kabul, Dadong pang sing salah paham. Cutetné, Dadong nak percaya gén jak Geta. Kalau kéné, Geta harus jujur jak Dadong. Yang kenehé dong sing ngorain Dadong. Nanging kéné to, Gék. Dadong dot gati manian nepuk Geta. Dadi nak luh luih, luih ngaba déwék, bisa ngaba raga. Sing nyén Gék keseneng luh luh. Sing jalané Gék ngimbar bul ané pengit. Ento né cara janiné, nak luh sing matilesang déwék. Nah, bin acepok jani Dadong matakon jak Geta. Ija ibi ajak Kabul jalan-jalan? Nak kéné to sujatiné dong. Dadong pang sing salah paham. Yang kenehé dong sing ngorain Dadong. Nak sing banget di jak Kabul, Kabul ngidih tulung adi jak yang. Bahwa Kabul to ngelah utang koné di timpalné. Kanti ngempuk céléngan yang dong. Ngemang nyilih pis Kabul. Nah dong, yang suksema gati ajak perhatian Dadongé tekéning déwék yangé. Yang sing mungkin apa kadadi luh luu dong. Terus si Kabul dong. Nah, alih Kabul takonin ja yuk. Ngéngkén, ngéngkén, ngéngkén. To Dadongé, Dadongé Kak tanggung jawabang malu to jak Dadong. Yang jelas asané jak Dadongé. Kak kan nganggon pis yang di céléngan. Ibi masalah ibi ka alasé ngatuin Kak mayah utang to. Wih, ané ibi to. Oh. Wih. Oh, dong to. Dadongé pedih. Pedih ngurain malu to Kak sing mulih-mulih. Tenang, Nén. Kak ngelah hitung-hitungané to. Oh, to lalu. Nah, kamu berangkat dulu. Nah. Op, op, op. Dong, yang kamu mulih betul jak. Tak ibu. Tidak pernah memikirkan perasaan seorang istri, yo. Nén, nén malu, bang, bang, malu kematian montor biasa kaki nih. Sengaja. Mbak, aku lagi tak semulih-mulih. Hah? Sing inget. Mara dawai abulan. Hah? Nén malu, pun malu. Aduh. Aja. Kéngkén ulu kibi, ceritang malu. Adéng-adéng malu dong kéngkén, kéngkén nih. Cepala pegawai. Bener, Bi. Kak tuh ngenah di TikTok, ajak Geta jalan-jalan ke alasé. Wih, ané bintu. Nah. Oh, kéné tuh dong, nih. Kak ngelah utang ditu. Oh, tagina pipis. Dadong telepon sing ngangkat-ngangkat. Oh, sing ulian nyan beliunan pesenan jaja Dadong nyan besi pipis sing ngangkat telepon, oh. Oh, dong ranang Geta adané ketunan, oh. Oh, jadi begeta lagi opak ini, oh. Hah? Ih, Nah, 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 jadi kasih lalu Gék tadi. Ah, sing urusan.